Misa misi ami ke phone kuri kena digdar dibole kam nai to na. Dimag na thaka manu khan. To Hello everyone, welcome back to my channel. Aji bi narukhi kena ahi ase. Aru etu ki ase koile, ami aru apni khan sob manu jani kena thaka Mukesh Ma Vlogs tai pra ki ki koi kena ase, ami khan sob manu jani ase. Etu pra moi la video tu skip nakuribi, skip nakuri kena last tak sabi de. Etu ase koile ki ase, ki koi ase, etu bujibo. Tai Nagaland manu khan ke aji last ase koi ase de. Tai ami khan Naga manu ke koa tu na. Tai video bi apni khan ke dekhabo sai thakibi. Hoile bi tai age te video bana toh tai galti ase koise. To age te pra galti ase koile kile video tu upload kurise? Kile YouTube te upload kuri dise? Kuntu ekjon manu pra video banaise? Etu Dimapur te toh plains manu khan pra pura bharta hoi ase. Aro future te ami khan Naga manu kina thaki jabo kina ekta video banaise. Aro tai koa toh etu logote anibi koi ase YouTube te na. Hoile bi Mukesh Ma Vlogs, apni age te pra etu tu video tu galti ase, mistake ase koile YouTube te upload nakuribo lage. Kile apni galti hoile bi eni jabardasti upload kuri dise. To apni logote contact nakuribi koi ase. Apni ke digdar nadibi koi ase. To kun ke digdar dibo? Apni hi galti kurise, apni hi galti koi kena ase. Apni baba ke contact kuribo na, ama ke contact kuribo na? Apni galti hoise, galti hua nai koi kena nakobo lage de, apni galti hoise. Aro YouTube te upload nakuri kena, kile Facebook te iman upload kuri ase? Apni bi business manu ekta ase koise. Etu pra apni logote tu morom pra digdar nadibi, contact nakuribi koi ase na. Hoile bi apni galti hoise. Apni Naga manu ke challenge kurise. To etia tu apni ki koi ase? Apni hi jai kena tai logote video banabi. Apni ki galti hoise, ami ki galti hoise koina video banabi jai kena na. Etu tu ami khan banabole kam nai de. Kile apni video te koi kena ase to. Naga manu sob nam loi kena koi kena ase to. Naga manu ke insult kuri kena koa la ase to. Etu pra apni kuntu opor te video banaise, etu la usor te jabi, jai kena apni jun kotha kuribi. Etu ase koile na, bishi bhal hobo de. To family members khan, ami khan sob milai kena tai la video sai sabo. Video tu skip nakuribi, tai ki ki koi kena ase. Tai la video tu etu ase de, sabi. Nagaland manu khan aji laga last reels tu sai sabi. Kile koise koile apni khan nimite aji last reels dia laga ase ami tu. Sob manu moi ke phone kuri ase, kenoka hoise, ki hoise, ki reason ase, ki hisab para kotha koa laga ase. To moi sob ke reason ekta kobo. Sabi, ekta video tu kiba hoi kena mistake hoi kena hua laga ase, understanding mistake hoise. Itu pura moi next video halise. Itu pichote apni khan bi call korise koile moi bi dukh pai kena ase. Moi bi digdar hoi ase. Kile moi bi ekta kiba na hoile kiba ekta business kori kena chola laga manu ase. Moi bi ekta business te thake to sob somoi anytime moi video te thakibo napare to na. Itu pura moi sobke ekta message dia laga ase. Kile koise koile apni khan eneka full information janibo bisarise koile itu juntu manu laga photo lagai kena ase moi poila video te itu photo laga manu tu ulai kena apni khan taike camera laga samne te ani kena apni khan kotha koribi. Itu piche tu full reason jani jabo apni khan ki ase na ase, kenoka hoise nohoise koi kena. Ene misa misi ami ke phone kori kena digdar dibole kam nai tu na. Itu pura sobke request kori ase, apni khan misa misi ami ke phone nokoribi. Aru sabi manu laga mukh pura bujibole pai je itu kun manu ase, bia manu ase na bhal manu ase, apni khan nijor nijor proman hoi jai. Kile comment te moi bishi saise censor thaka manu khan, censor nathaka bi manu khan bi saise moi, dimag nathaka manu khan. To itu pura moi aji laga video tu iman tok khotom koribo. Tu jodi tu la video te bhal lagise koile like kori dibi, subscribe kori dibi, comments kori dibi. Aji la update tu imane ase. Kiman jun last tak sai dise apni khan sobke thank you so much. Aru bi next update te log hobo de. Cho.